Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo pagpasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak manipod ita, agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Ado ti damo asweldo akas nurse, mama. Yawat ko amin kada kayo. Sana mabalin, iha. Uray ti kagudwala ang ti sweldom ti maitad mo kada kami kan ni papam, naragsaka kon. Tapno makasubadak mat karagiti ado agastos yu kanyak, mama. Iha, saan ka matapagbaybayadan? Tinapatag, kat saan na kami abaybayan ka ni papam. Agmay-maysa ka nga anak mi, kat si kalaan ti pangnamnamaan mi. Urnungam kat iti kwartam, tapno iti kanito nga kasapulan ka, ada mausar mo. Sige, mama. No day tati kunayo. Saan kayo amadanagan? Ta saan kayo abaybayan kan ni papa? No saan nagapo kada kayo kan ni papa? Saan ko amaragpat dahito abaligig? Gaputa agmay-maysa ka nga anak mi. Iso nga impaay mi amin kan ka, iha. Katagyaman na, gapo iti dayta, mama. Nakabiro ka kadi iti trabaho, manak ko. Saan nga rod, nanang? College level, wenno college graduate mo, tika sa pulan da. Dagiti mo daduma ang nagaplayak. Kompleto da ka nun iti trabahador. Nagregat lak nga minan tibyak tayo. Iso asaan da ka ang napaadal, anak ko. Anyangay nga rod, nanang. Sa di inuman nga tahan ti pagutangan tayo iti igatang tayo iti maintenance ni tatang mo. Anya nga tano padasak manin ti umasidag iti half-sister yo, nanang. Ay, awan latam mo kun apautangan na kadayjay. Padasak lata, ah. Siyaklatan ti mapananak ko. Diyak kaya't amakangag ka iti nasasakit abalikas na. Sana bale, asyaklatan. Agpakaasi kayo, nanang. Bareng maasi matlaeng. Blese, sa dino tinapanan ti inam. Pinadas na tinapan imutang iti kabsat na, tatang. Bareng pautangan da ni nanang. Naibos nga minang ti maintenance yu para iti puso. Lumabalin la kuma sa anak kong agtumar. Tapno malpas matan ti rigat ko. Kan rigat yo kan ninanang mau. Tatang, saan kayo kumamot nga agsawi ti kasta? Kaya't mimot ka ni nanang nga umatidog ti biyagyo. Bareng ano pa utangan da ninanang mau. Awan mo't ngamin sa bali apagutangan. Angam sa nabali. Jack sumardang nga agsapol iti pagtrabahuak. Patsak nga adan tumatlaang masapulak. Dayta ti ibagbagakken ka idi paylaeng manang Miriam. No kumataing kariga at amat apinagadal ti anak mo, ada kumamat pang namnamaam ita akas kanyak. Amumet nga awan pangalaak iti pangpaadal ko. Diyak kabaulan ti agbayad iti matrikula. Kas kamatla iti inam, amanipod na yanak, aging gaan na tay kat mamirmiraot. Saan kumamot akas ta ti panagsasaom iti inak? No saan ko mga inagaw ti inam ti amak? Saan ko maanagbalin akas to'y tibiyag ko ita? Ti kunamkit di, naalas ti ugali ti inam, iso nga insukat day di papa. Saan apod no day ta, Claudia? Da kami ti pudno a pamilyana. Ngam naaramid na kami at tinanlikodan. Gaputa nagpasikog ti inam. Nga oray amuna a pamilyado day ti papa. Kat pulos pa'y nga awan suporta na kata kami. Saan ko nabasol day ta? Uray kumanukas jay ti inaramid day di papa. No ammo ti inam ti inar aramid na.
Saan siguro akas talaang tibiyag mo ita? Oh, saan nga umay makirikir ti gagarakan ka, Claudia? Makipagpakaasi tapautangan nak umay itiigatan ko iti akas ni Victor. Nakakaasim at tibiyag mo, Miriam. Jak lakit di kayat ti kasta a klase ti panagbiag. Imbag lakit din, tamayatan ti trabaho ti anak ko. Sigurado nga addan to pagsanggirak, inton jakon makabal. Saan akasken ka, nga umay ka agpakpakaasi, tapno adala maigatang mo iti agas ti asawam. Heso apang nga asim ko matapautangan na, Claudia. Sa dino ko ti pangalam iti ibayad mo? Ikarkarigatan ti anak ko ti agsaapol iti mabalin na asirkan at trabaho. Jak lapat siya na makabayad kayo. Kastoy langan ti aramiden tayo. Umay ka agdalos ken aglaba dito'y balay tunggal Sabado. Taikan ka iti tangdan mo. Sige, umanugutak iti dayta, Claudia. Ngam mabalin ka di nga aglaba ken agdalusak ita. Tapno adda maigatang ko iti agas. Ala, aglabaken agdalos ka pa'y nga rod nga umuna, sakbay nga ikan ka iti kwarta. Anya ti araramidan ni Manang Miriam dito'y balay, Claudia? Umay umututang, katangay ambok asan ang makabayad. Iso apagtrabahuak laagan dito'y balay, katswelduak. Anya? Imbag no saan nga agtakaw da ita? Amangan into nagawid, kat kumpurmila ditan, tiyawid na. Saan ka madanagan, Andres? Tasakbay nga agawid, kapkapak pa'y tibag na. No apay-pay lang kami natulungan mida. Kat kabaalan tapaimat nga ramidan dagiti trabaho dito'y balay. Adamat basit asimken nga asik, Andres. Bakbaketanan, ngam agot utang pailaang iti may gatang na iti agas. Saan akas kadata? Asigurado nga addan tumangaywan kadata, aginggang agkapsut na. Kan, saan tanto a problema ti magastos? Gaputanakkel ti sweldo ti anak ta. Kasano nga agpaiso ti biyag day takabsat mo? Buyaan tulangan ti anak na amatay, tawan mo't pagpaagas da, no bilang tagsakit da. Iso abay-bay ablatan nga agtrabaho dito'y balay. Ta isupay mat nga igatang na iti agas ti asawa na. Apay nga ita kayo lang nga agawid, nanang. Pinaglabakan pinagdalos nak ni Claudia, anak ko. Amo na kanu nga awan ibayat ko. Iso adinak pinautangan. No di kat pinagtrabaho nak. Sanak tinangdanan. Anya? Kabaalan nyo ka di tagtrabaho, nanang. Kabailak pa, anak ko. Tunggal Sabado laeng mati panaglabakan panagdalos ko. Ada nga minon nasa pulak at trabaho ijay sentro, nanang. Siyak ti talkanda nga agbantay iti store. Busy nga min dagiti amok ka dagiti dadduma a negosyo da. Nasaya at mat nga rod no kasta, anak ko. Ada ka asi ti Diyos, nanang. Amok asaan na tayong abay-bayan. Anya ti kunayo nga ibagayo, mama? Ni Antim a Miriam, inayabak nga agdalos ken aglaba dito'y balay tunggal Sabado. Nasaya at mat no kasta, mama. Umay umut-utang, ngem amok nga awan ibayad na. Iso akas jay langan ti pamuspusan. Mama, no akas sa pulan lakit di dagiti umay umutang. Pautangan nyo, ida. Aglalo ta kabagyan tayo, ida. Ay, sana mabalin, iha. Day tala umay umutang ti paglaingan dagita kakabagyan. Idento nga idi pagad-adalan ka kat pulos mat nga awan na'y tulong da. Apay akas ta kayo, mama. Iso nga awan ka close yu akabagyan tayo. Tanapaidam ka naimot kayo kadakwada. Gaputa amok nga awan to ti kasapulan tayo kadakwada, iha. Nakaadal ka matan. Imposible mat, abaybayan na kaminto ka ni Papam. Namin ano ka din nga imbagak, asaan kayon to abaybayan? Iso nga awan to apulos ti kasapulak kadagita kakabagyan tayo. Ah, wan gaya, mama.
Agap aplaya kang trabaho para abroad. Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldo ijay. Anya, umadayo ka, iha? Sana bali, mama. Tadakkel ti maipawit ko kada kayo. Mala, adakan ka dayta, iha. Sana bali, tadamat ni Miriam akatulungak dito'y balay. No maka-abroad to ti anak ko manang Miriam, uray inaldaw kanton nga may agtrabaho dito'y balay. No kasta, agab abroad gayam ni Heaven. Wen, katdakdakkel tumanan ti sweldo na, apaman ang maka-abroad. Ay kat nasaya at nga rod Sana kaskan ka, ngagpatanggalatan a sales lady dya anak mo. Claudia, Saan ka kumamasasayar, tagpaiso ti ibagbagak. kumusta mo ti trabaho manak ko? Nasayat mat, nanang. Nasingpat dagiti amok kanyak. Nasaya at mat nga rod no kasta anak ko. Adagayam katawanak nga anak dagiti amok, nanang. Nasingpat mat lang akas ka dagiti dadakkel na. Apay, italaang anak kitam ti anak da. Wananang, kagap-gapo na ija abroad. Ala anak ko, saysaya atam ti trabaho. Iti kasta, saan da ka nga ikatan? Talagang agsingsing petak, nanang. Nagrigat nga tati agsapol iti trabaho. Inton maka-abroad ni Heaven, inaldawak to kanon amapan ijay balay da Claudia. Ay, agab abroad gayam ni Heaven, nanang. Sigurado adakkel ti sweldo na ijay. Wan anak ko, isuan na pala lumanan alastog ita ni Claudia. Lukasta, matuloy yan ti panag-abroad mo, iha. Wan, mama. Kaano nga rod ti flight mo? Urayag pa'y ama kumpletok dagiti kasapulak, mama. Agan-anad kantua ka na yun ni Jabalasiw taaw, iha. Wan, mama. Awan pagdanagan nyo kanyak. Kat, tikid dawag. No agkapsut kamin tukuman kan ni Papam. Agawid kanton dito'y Pilipinas. Wan, mama. Ay na, kailiw kanto lakit di, iha. Saan ka kumamot nga agsangit akasta, Claudia? Saan kumasangit ti ipabalon mo iti anak ta? Wan mat ngamin, mama. Kayat ko, akanayon kayo anaragsak kan ni Papa. May kawak lakit di iti iyadayom, iha. Oray, mama. Tapara matlaang iti masakbayan tayo. Sa bagay matkit di, iha. Alang arodan, mama. Papa, inakon, ang mga namala daw akon iti flight ko. Alang arodiha, kat agan anad ka. Saan? Sana mabalin? Ay, Diyos ko, ti anak ko! Oh, ano ti mapaspasamakin ka, Claudia? Tinabuya kiti TV ang news ang nag-crash nga aeroplano. Iso ti aeroplano ang nagluganan ti anak ta. Anya, sigurado ka kadi, Claudia? Masigurado ka, Andres. Oh. Ti anak ta. Anya nga tanti kasasaan na. Anya pa'y lang aruter aramidam. Agrubuat ka, tamapanta kita, inti anak ta. Jaglay pagaro pa kastoy tigasan ti anak ta, Andres. Nagsakit, Claudia. Agmay-may nga anak ta ni Heaven. Ngam napukaw ta, iti apagdarikma. Heaven, apay a pinanawan na kami matan ka ni Papam. Kasanupay nagiti karimasan na kami abaybayan. Saan ang nagayatan ti anak ta tinapasamak, Claudia?
Kasano tapayitan, Andres? Kaya't kunti agpakada, Claudia. Apay, pagarup mo nga awanan pang pasweldo kan ka. Iso pumanaw ka. Saan? Nga makiasawan ti anak ko. Kat kasapulan na. Ado ti rumbeng ang maasikaso. Nagrigat lang arudan ti kabibiyagyo. Makiasawa pa'y laang ti anak mo. Siguro, pada namat lang ang mamirmiraot ti pakiasawaan na. Ti anak ti bus na ti pakiasawaan na. Nalaing mo ti anak mo. Tanagbirok iti pagsanggiran na. Ay, amin abanag amay papan iti anak ko. At dalat ta maibagam. Ha? Manipod na pukaw ti anak ta. Kaslamat ten inot nga agkapsot ti bagi, Claudia. No kayat mo, mapantag pa check up no anya day ta marikriknam. Awan pa'y mo't pagpatulungan ta. Nga uray, mga sibay lakanyak ang mapan di ospital. Takasano, nagbalin ka anatangig kadagiti amin akakabagyam. Jakmat nga binamo, amapukaw ta, nasapa ti anak ta. Ti amok kat awanan kasapulan ta, kadagiti kakabagyan tayo. Mapan ka kini Miriam. Agkid daw kay ti tulong. Agpatulong kay ti asawa ti anak na. Tapno adda mga sibay kanyak, taipandak iti ospital. Agbalin tayo anasaya at itipada tayo aparswa, tapno inton ang kasapulan tayo iti tulong, at dasidadaan at tumulong kada tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Isurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.